Hnub no kuv yuav los qhia txog rau ntawm tsob hmab iab hmab qab kaw. Tsob hmab iab no xuas lam cov coob lawv hu hmab qab kaw, ib co lawv hu hmab pob caus, vim rau qhov txoj hmab ua ua pob caus na. Peb Hmoob peb yeej tsis muaj lus hu, peb hu raws txoj hmab xwb, los yog hu raws lub txiv xwb. Tab sis txoj hmab no mas iab iab cuag yeeb os, iab iab tiag tiag na. Ntawm txoj hmab ntawm no no ces nws kuj tawg paj txi txiv thiab nws kuj zoo ntau yam tshuaj heev na. Yog nej leej twg los pom thiab los hnov lawm, thov pab kuv muab share mus kom txog rau cov neeg muaj muaj mob. Kuv thov nej pab share na, thov nej pab share kom txog cov neeg muaj mob. Vim kuv qhia no kuv qhia dawb paug xwb, kuv qhia pub rau ntiaj teb sawv daws siv. Cov tib neeg muaj muaj mob txom txom nyem tsis muaj nyiaj siv xwb. Thov nej pab kuv share tawm na, leej twg los pom lawm thov pab kuv share tawm na. Tus hmab no zoo tshuaj tiag tiag li os, zoo tshuaj tshaj plaws li na. Zoo tshuaj npaum no los kuv twb qhia dawb paug pub sawv daws xwb, thov sawv daws pab share na. Ntawm tus hmab qab kaw ntawm no los yog hmab pob caus ntawm no, los yog hmab iab, peb hu peb lub npe na. Ib co hu hmab iab, ib co hmab qab kaw, ib co hmab pob caus no hu peb lub npe na. Nws kuj zoo rau ntshav siab, zoo rau ntshav muaj roj, nws kuj zoo rau ntshav nyeem, zoo rau ntshav qab zib. Tab sis kuv muab tham ib los li no qhia rau sawv daws paub. Yog hais tias nej leej twg muaj ntshav qab zib es nej noj tshuaj dov tawm no los yog noj tshuaj thaj maum lawm, nej txhob noj tus hmab no lawm na, nej txhob siv tus hmab no lawm. Vim rau qhov tus hmab no muaj zog heev, yog nej siv tshuaj dov tawm ces nej tseem siv tus hmab no ntxiv rau ces yuav ua rau nej cov ntshav ntawd qis qis heev ces thaum uas ho qis heev dhau lawm ces ho yuav nyuaj thiab na. Peb ua neeg nyob mas yog koj tsis muaj ntshav qab zib kiag li no los kuj tsis zoo ib zaug thiab. Ntshav qab zib ho siab dhau lawm los kuj tsis zoo ib zaug thiab na. Yuav tsum yog uas muaj kom txaus siv xwb rau yus lub cev xwb no ces nws thiaj zoo thiab no na yom. Mas yog tias nej cov nej muaj ntshav muaj roj, muaj ntshav siab, muaj ntshav uas nyeem los mus rau li no ntawd no ces nej siv tau, tab sis tus muaj ntshav qab zib na, ntshav qab zib yog tias nej noj tshuaj, nej muaj nej noj tshuaj thaj maum lawm no ces nej txhob noj tus hmab no lawm os. Kuv cais lus meej meej, kuv qhia meej meej rau nej os, txhob noj tus hmab no lawm na. Nej noj thaum nej cov ntshav cia li qis kiag cia li tsis muaj ntshav qab zib hlo li lawm ces thaum no ho yuav muaj teeb meem thiab no. Yog tias nej yuav noj tus hmab no, nej yuav siv tus hmab no no ces nej tau tseg cov tshuaj thaj maum ntawd nej tsis txhob siv na. Nej tsis txhob siv li ib vas thiv tej ntawd lawm nej mam los siv tus hmab no ces thaum nej siv tus hmab no nej txhob siv cov tshuaj thaj maum hlo li lawm, nej yuav tsum siv tus hmab no lawm xwb no. Txoj cai mas nws mus li no na. Ntawm tus hmab pob caus los yog tus hmab qav kaws ntawm no no ces nws kuj zoo rau, nws kuj zoo pab cov leeg kom cov leeg tsis txhob ua pob caus, kom yus tej leeg tsis txhob caws, tej leeg tsis txhob ua pob caus na. Yog koj pheej noj los yog koj pheej ua muab coj los tsau dej kub haus no ces nws kuj pab tau li ntawd. Yog yus pheej haus pheej haus ces ua rau yus tej leeg zoo zoo, tej leeg uas xyab zoo zoo, zoo zoo xyab zoo zoo, tej roj ntsha khiav zoo zoo ces tej leeg tsis ua pob caus na. Tus hmab ntawm no nws kuj zoo rau cov neeg uas mob mob yam tes yam taw, yam tes yam taw ua cov pob uas kuv hais tsis yog li mob tes taw vwm es ua pob na. Nws mob npej li cov leeg ua pob na yom, cov leeg ua pob es peb ib txwm peb nyob peb teb peb chaws mas kuv tsis tau pom, tiam sis peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no kuv pom na, kuv kiag twb ua lawm thiab. Kuv muaj ib tug me ntxhais twb ua thiab os, ua ib lub pob rau ntawm lub dab teg mas mob mob lub dab teg yus ua tsis tau hauj lwm li. Koj txhais tes yog koj xyab ncaj ncaj no ces koj kuj tsis pom lub pob, tab sis thaum koj muab txhais tes nkhaus kiag, nyom kiag txhais tes rau hauv no ces lub pob tawm plaws tuaj, tej lub niag pob luaj nkaus taub ntiv tes xoo, yog ua rau ntawm txoj leeg xwb. Ces txawm mus rau thaj maum mob nqus cov kua hauv tawm tag los ob peb hnub yeej rov qab ua dua li na. Ces zoo rau cov pob ntawd thiab os, zoo rau cov pob ntawd thiab. Ntawm tus hmab iab ntawm no no ces nws kuj zoo rau cov neeg es tau tau allergy na, tau tau allergy los yog Meskas lawv tias allergy tab sis mas Ib yam li peb Hmoob no ces txhais hais tias yog koj mus ze rau tej yam nroj tsuag na yom, los yog tej yam xyoob ntoo no ces ua rau yus khaus khaus qhov ntswg qhov muag qhov ntsej tej ntawd na yom, los yog khaus khaus yus tej tawv nqaij tej ntawd na, los yog koj mus rau tej qho es muaj muaj paj hmab paj ntoo, muaj muaj tej nyuag hmoov paj hmab paj ntoo ntawd no ces nws ua rau khaus khaus yus tej qhov ntswg qhov ncauj qhov muag tej ntawd na yom. Allergy ces yog cov khaus khaus li ntawd na. Ces nws kuj zoo heev rau cov neeg uas tau tau allergy los yog muaj muaj allergy ntawd thiab. Nws kuj zoo nyuaj siab, zoo rau tus neeg nyuaj nyuaj siab. Nws kuj pab tau tus neeg nyuaj siab, pab tau raws plab huv tib si na. Ntawm tus hmab iab ntawm no nws zoo tshuaj heev os. Tus hmab iab ntawm no nws tseem muaj peev xwm pab tau ib hom mob, hom mob no mas ib txwm kuv tsis khuv pom na, ib txwm kuv tsis khuv pom tiam sis Amelikas mas lawv muaj, lawv muaj, nej mus nrhiav computer Amelikas lawv muaj. Hom mob no tsuas yog peb Hmoob peb tsis muaj ntaub ntawv teev tseg thiab peb tsis muaj ub no thaij duab tseg peb thiaj tsis paub thiab peb yog Hmoob nyob toj siab peb thiaj tsis paub xwb. Hom mob no yog hom mob uas tsis hais tus laus tus hluas tus hlob tus yau li, yog leej twg tau mob hom mob no lawm ces ua rau khoov pob, ua rau duav su tej niag zaj, ua rau tes taw lem tas, tes taw lem tas, tes taw caws tas li tej niag qaib vom. Nws xav maj ua rau tej caj ntswm hmlos tag, nws xav maj ua rau tej caj ntswm hmlos tas pluav tag dua hauv, xav maj ua rau qhov muag sau tag tsis pom kev, ua rau tej ntsej muag ua hluav ncuav, ua hluav ncuav los yog ua rau tej ntsej muag zoo li uas cov nqaij txi na yom, zoo li cov nqaij txi es cia li uas hlav nqaij puv tej ntsej muag los puv ib ce los na yom. Tus hmab iab no xav maj kho tau hom mob no na. Nws muaj peev xwm los kho tau hom mob no kom zoo li os. Tus hmab iab no yog ib tug hmab iab zoo kawg nkaus na, ib tug hmab iab zoo kawg nkaus li. Ntawm tus hmab iab ntawm no no ces nws kuj kho tau lub siab, kho tau lub siab kom rov qab khiav zoo ua hauj lwm zoo. Nws kuj tua tau tus kab mob cancer. Tus hmab iab no muaj peev xwm tua tau tus kab mob cancer thiab na. Thiab tus hmab iab ntawm no no ces thaum uas yog tus neeg twg nws muaj tus kab mob cancer lawm na yom, es nws mus, ib yam li nws muaj tus kab mob cancer rau nws lub cev los yog hais tias mob mab lees no na rau nws lub nrog cev lawm na, ces nws pais tua koob tshuaj chemo no mas koob tshuaj chemo no yog koob tshuaj ua kom plaub hau hle na. Yog koob tshuaj ua kom plaub hau hle, ces Amelikas lawv tias yog koob tshuaj tu moo no na yom, ces txhab koob tshuaj ntawd rau ces yog ciaj ces ciaj, yog tuag ces tuag xwb yom. Ces tus no, tus hmab iab no muaj peev xwm kho tau tus neeg mus tua koob tshuaj chemo ntawd tag es lawv ho muab coj los hlawv fais fab na, coj los hlawv fais fab rau es kom nws qhov cancer ntawd tuag na. Ces yog haus tus hmab iab no rau no ces tus hmab iab no muaj peev xwm mus pab tau kom cov fais fab ntawd pais tua qhov cancer nkaus xwb, es tsis txhob tua tus tib neeg cev nqaij daim tawv los yog txhob tua tus tib neeg lub zog na yom, es kom tus tib neeg nws thiaj muaj zog li qub, nws thiaj tsis sab no na. Vim rau qhov ib co mas, ib co neeg lawv mob cancer los yog mob mab lees ces lawv mus tua fais fab na yom, lawv sab sab kawg na. Thaum ub kuv xyoo 2004, ua ntej 2004 ntawd kuv tus nus nyob Thaib teb, nws mob ib qho cancer los yog mab lees rau nws txoj hlab pas txoj hlab ntsws. Kuv nrog nws tham mas nws quaj quaj kawg, nws tias mus lawv hlawv ib zaug fais fab mas sab tsis sab mas nws yeej muab nws luj kis lus tib si, mas nws mus hlawv ib zaug fais fab los mas nws xam maj poob kis lus txog li 3 kis lus los yog 4 kis lus li no na, xam maj poob li haib npaum li ntawd, fais fab muab hlawv mas poob kis lus haib npaum li ntawd no na. Kuv tus nus yeej qhia kuv li ntawd na. Ces tus hmab iab no nws muaj peev xwm mus tiv thaiv, yog koj thaum uas tus neeg mob cancer los yog mob mab lees ntawd nws pais tua koob tshuaj chemo tag es nws mus hlawv fais fab ntxiv rau kom qhov mab lees los yog qhov cancer txhob loj tuaj no ces tus hmab iab no muaj peev xwm pais tiv thaiv tau kom cov fais fab ntawd hlawv ncaj qha rau qhov cancer rau qhov mob xwb os, es tsis txhob hlawv nws lub nrog cev, txhob hlawv nws tej nqaij tej zog na, nws tej, txhob hlawv nws lub zog na es nws thiaj muaj zog li qub na, nws mus hlawv fais fab los los nws thiaj muaj zog li qub na, nws thiaj tsis sab sab na. Tus hmab iab no zoo tiag tiag os, kuv qhia rau nej tias zoo tiag tiag na. leej twg muaj mob yeej meem siv na. Tus hmab iab no zoo tiag tiag li os, zoo tshaj plaws li na. Tus hmab iab no nws muaj peev xwm kho tau tus neeg mob siab daj na, mob siab daj thiab zoo taw vwm os, zoo heev rau taw vwm, mob taw vwm na, thiab zoo heev rau tus neeg lov txha, tus neeg lov txha, tus neeg mob asthma, zoo tiag tiag li os. Nab tom los zoo, laum kib tshooj tom los zoo tag nrho li na tus hmab iab no na. Ntawm tus hmab iab no nws pab tau cov txiv neej uas cov kab me nyuam tsis muaj zog na, nws muaj peev xwm pab tau kom cov kab me nyuam ntawd rov qab muaj zog tuaj na. Muaj peev xwm pab tau kom cov kab me nyuam ntawd rov qab muaj zog tuaj, thiab nws pab tau cov txiv neej uas nws qaug qaug zog nws ua tsis tau txiv neej na. Nws ua tsis tau txiv neej lawm, tus hmab iab no muaj peev xwm pab tau kom nws lub zog txiv neej rov qab muaj tuaj na. Thiab tus hmab iab no tseem pab tau tus neeg uas nyob nyob es nws tsis yog neeg mob tiam sis mas nyob nyob cia li mob mob taub hau dias duj daws los rau tej tes tej taw, mob mob ib ce lwj ntsuav na yom, mob mob ib ce lwj ntsuav na, tus hmab iab no pab tau zoo heev na, pab tau zoo tiag tiag li os. Yog li kuv yuav qhia txog ntawm kev siv tus hmab iab no tej zaum kuv yuav muab ua li peb daim, kuv ua seb ua li peb daim movie los seb kuv ua li ob daim na, vim rau qhov tias nws zoo ntau yam tshuaj ces yuav qhia ntau yam ces kuv qhia qhov no ces kuv qhia los txog li no xwb, kuv qhia los txog li no xwb es kuv qhia kev siv rau nej ua ntej, kuv qhia kev siv rau nej tag ces tej zaum kuv yuav muab qhov tom ntej tom ua dua ib daim na. Ntev dhau lawm ces cov mloog los laj laj mloog tag na. Hais txog ntawm kev siv tus hmab iab ntawm no no ces nej siv tau tus cag, nej siv tau tus cag los mus nrog rau txoj hmab huv tib si los mus rau cov nplooj tib si na. Nej muab zom los yog nej tsis siv cov nplooj no ces siv txoj hmab xwb. Tiag tiag mas yeej siv txoj hmab thiab tus cag xwb os. Nej muab hlais tsuag tsuag nyias nyias ces nej muab ziab kom qhuav qhuav ces nej muab zom ua hmoov mos mos na. Muab zom ua hmoov mos mos li ces ib hnub noj ob zaug xwb os, ib hnub noj ob zaug xwb. Ib zaug no ces nej daus ib hau diav, muab rab diav yas uas peb nyob teb chaws Amelikas no peb noj noj phov dim na yom, daus ib nyuag hau diav ces noj ces haus dej lawv rau xwb na. Noj haus dej lawv rau xwb, ho yog tias nej ho xav uas muab coj los tsau dej kub haus no los nej muab hlais nyias nyias ziab kom qhuav qhuav ces nej muab coj los tsau dej kub haus los ib yam, ib hnub haus ob zaug ib yam na. Tsau dej kub haus ces ib hnub haus ob khob, haus ob khob ces tsau ib hnub haus ob zaug, ib zaug sawv ntxov ib zaug tsaus ntuj na. Ces ntawm kev siv tus hmab iab ntawm no ces yeej siv li no xwb na, yeej siv li no xwb. Muab zom ua hmoov mos mos noj li ntawd haus dej lawv rau los yog muab coj los tsau dej kub haus xwb. Tab sis mas yog thaum nej muaj qhov mob loj nyob rau nej lub nrog cev xws li qhov es kuv hais tias mob cancer es mob mab lees lawv tua fais fab ntawd lawm na, thaum ntawd mas nej noj zoo tshaj na. Nej noj zoo tshaj thiab cov neeg mob asthma los yog allergy na, nej noj nws zoo tshaj os, zoo tshaj qhov nej haus na. Kuv yeej qhia ncaj ncaj rau nej os. Es nco ntsoov cim zoo zoo os, tus neeg muaj ntshav qab zib lawm es yog nej noj tshuaj thab maum lawm nej tsis txhob noj tus hmab iab no lawm na, nco ntsoov os. Kuv qhia tshuaj kuv yeej cais lus meej meej cais lus zoo zoo rau sawv daws na. Es yog li no ces noj qab nyob zoo kuv tsev neeg Hmoob uas nyob thoob ntuj, ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom saib cov mloog uas nej los saib thaum pib txog thaum tas. Thov kom kawm kuab kom yog kuab, kawm tshuaj kom yog tshuaj, kawm tau coj mus zov, kawm nqa kom tau coj mus zov vaj zov tsev ntag os. Zov vaj kom kaj zov loog kom zoo ntag na, coj mus zov vaj zov tsev. Coj mus thaiv mob thaiv ntsaj thaiv mob thaiv nkeeg rau nraum rooj nraum ntsa. Cia kom yus ib tse 20 leej 120 tus ntsib kev noj qab nyob zoo nawb mog. Nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua nawb.